السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي صلاة فليصلها إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze niki ek wokto nomaz aijja fori giyói, te hoóde ki nahó nomaz, ói de hí nomaz ta foribó, ar tar honó kaffara nái. Urdur maze torjuma diya asé, mane, ki naki nomaz zodi fori gele hámaha de hoóla ki goribo de, ar honó kaffara nái, nomaz forostan foribó. Buzi faijjó acá gorí, nize onno zone share gorí diba. Abar baade foijjó buli hono loge loge zetókkon yad ure hétókkon ki gori fori diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E Urdur maze cúndor gorí diya asé. Mane, buzi faijjó acá gorí, mane share gorí diba de, inshallah.